Nyadi, selamat betemu baru ngagai semua subscriber YouTube channel Panggau Libau TV. Begulai kita baka selama enggau aku ninga aku kuchah-kuchah bejaku nusi ke kitai cherita. Nyadi ke sekali tu cherita kitai betampung au. Cherita tu diberi menyadi kitai ke enggai ditemu nama iya nya Buyu Kijang au. Cherita Buyu Kijang tu legi iya nya bisi empat renggat. Aku nusi kitai tusun ke terubah dulu. Pegila aku nusi kitai tusun kedua, ketiga enggau keempat ke penudi sekali. Aaa pastikan kita nya legi ninga nyentuk tusun ambis ambi kita nemu baka ni jalai cherita iya. Enggau pia mega anang ningat aaa komen ba setiap video ok enti udah ninga komen ba ba dia ok. Emm endur nama menua dini utai tu nyadi semampai dilalai ke belama laban aaa kena nyaga pangan diri reti tadi au. Mina aku aja nemu, aku enggau pengarang cherita tu nemu. Nyadi cherita tu udah amai-amai kala nyadi ba orang ke empu cherita tu. Emm nyadi aku tadi ngelalaika nama iya lalu meri nama saru iya tadi tauka nama kangau tauka nama gaga aku empu iya nya Endu Bulan. Au. Nyadi cherita Endu Bulan tu iya nya Bepun ba taun taun 2013 nyentuk ka taun 2014 baru iya kerai. Emm endu bulan tu maya iya kena utai tu suba wai jai amai pendiau ai enda baka orang bukai. Laban ke sigi bisi buyu ngeregau utai enda dipeda mata orang bukai semina endu bulan aja ulih meda utai nya datai. Au. Cherita tu ukai ditempa ngapa tang meh amai-amai udah nyadi bendu bulan ngepik mega sida serumah mega nemu meda ngepik mega bala kaban belayan iya sigi meda utai tu nyadi ba tubuh mata ba tubuh iya empu. Nyadi ke ari nya tadi iya bisi tepikir tauka bisi berunding deka nusi lalu ngarang jerita itu tadi au. Ngarang ari baka ni tau kena buyu kijang tu nyentuk ke gerai sampai ke diatu nyu belaki nyu beranak betelesak. Tau dinga manah manah au aku nusi ka kitai anang irau kita. Nyadi wai bala peninga endu bulan tu nang sigi anak rumah panjai au penatai sigi tadi sigi uhh ba rumah panjai tu. Iya tu tadi sekul ba sekulah pemeri kawasan pedalaman de. Nyadi endu bulan tu di ibun ini iya, aya iya enggau ibu iya remin. Cherita tu nyadi bepun ari endu bulan tu sekul ba sekulah sekondari. Nyentuk ke diatu endu bulan tu ai enti agi ingat ke nya ati iya mengkang bedarah menaie sebelitan belama-lama. Ingat ke semua utai ti kala nyadi ba pengidup endu bulan kebuah pia laban Iya tu tadi pengudah dikena buyu kijang tu tadi ari nya tadi meh tadi dikeji orang ketegal ke jai pendiau au ukai jai pendiau enchuri nyamah orang ukai au tang meh nyu bebali tadi laban sapa ga ka jai pendiau jai gamal apan nama semua ne pia iya wai tang enti udah Baka ngundu bulan tu tadi pemudah kena buyu kijang nya ke nyu bebali apan nama semua tadi. Sampai diatu mega endu bulan agi ingat ke mua bala cikgu ti udah ngaga pengidup endu bulan tu udah kena buyu kijang jai baka nya suba. Tang taja pia endu bulan enda bedendam enggau cikgu nya. Tang nya meh tadi, ngingatka utai ke nyadi ketegal deka terubah nya nyadi ketegal laban digaga cikgu asrama sida nya suba. Aram, aku mai kitai masuk ngagai isi jerita iya amai-amai. Nyadi, endu bulan tu nembiak ke bemalam ba buding tauka ba asrama aaa ujung minggu pulai maya hari lima pulai hari minggu pulai ke asrama baru. Baka nya nya tadi au. Rindu ati wai diau ba asrama taun satu taun dua tiga taun empat lima enam begulai dia magang-magang laban mayuh kaban raban ne. Nyadi hari siti sida tu tadi pengudah ke pulai sekul malam nya au laban ke warden tu ngecik ne kangau ke cikgu asuh cikgu bebaris. Ba luar dia. Mula-mula tadi sida begutung ruyung au ngemas uhh kati meresi ke kawasan asrama meresi ke kawasan jamban au nya tadi cikgu mesan barang sapa ke maya kita gutung ruyung lagi nemu mudis ba jamban gumpul simpan dalam beledi anjung agi cikgu nya. Pia ku cikgu ne tadi wai laban sida nadai nemu nama utai ulih ili deh nitih magang tadi sapa ke nemu mudis gumpul ka ba beledi. Kenya tadi au. Nya nama agi deh wai laban ke bala nembiak bala indu indu tadi wai uhh kati nama nya uhh bala madik aku minta ampun. Nyadi endo bulan tu ukai sekul ba kati nama nya uhh kati nama nya aku mesti madah tadi taun satu taun dua tiga taun empat taun lima taun enam ukai ukai salah salah sebut minta ampun tau. Iya tu sekul ba tingkatan tau. Sekul betingkatan, sekul kawasan pendalaman lalu diau ba boarding. Au minta ampun ku sentang nya tadi madik semua au. Emm sambung cerita kitai baru tampung baru. Nyadi pengudah ke sida tembu gutu ruyung mudis nya tadi laban nemu kita beledi mit ke kena engka pasal sabun nama semua tadi penuh tadi wai ngelumpa nya tadi laban nama laban bala nembiak ke baru uhh kati nama nya. Tingkatan satu, tingkatan dua nya tadi tu wai ukai nya nemu meresi diri apan nama semua. Dia meh muai tadi ba jamban ba sampah apan nama semua tadi. Kadang-kadang ba sebelah baru singki nya tadi au. Laban enti sida ke besai-besai agi nyau mereti agi nemu agi ke mungkus ne manah-manah tang bala nembiak pom satu ne tadi baka bala ke bukai ti kena mereti tadi. Baka nya nya tadi au. Emm mudis nya tadi. Lalu dianjung sida ngagai chigu. Nya nama agi deh. Semua sida indu ba asrama nya kangau ka warden nya pansut keluar magang-magang bebaris panjai kin nya tadi. Au. Sida tadi lalu danu chigu nya. Udah nya tadi danu-danu beri ceramah pa nama semua. Emm. Aaa beledi ke dipenuh enggau mudis tadi beri ai mimit au kira kena ngemasah ke mudis kamah nya tadi. Udah nya semua indu ke bebaris nya diukum cikgu mesti ngempuk mudis dalam beledi nya lalu unsut agi sebelah mua sekeda au lalu unsut agi mua diri empu. Di ngempuk Di ngunsut ke mua di. Nya siku da agi ke belakang nya mega mega siku ngempuk lalu ngunsut ke mua ngempuk ngunsut ke mua. Ke chara iya tadi kena cikgu ngajar sida bala nembiak ke ba asrama nya ami enda nempaya muai mudih sengapa. Au ku cikgu tadi manah meh chara nya tengku kitai ti ni meh nya manah. Bisi sekeda tadi tu ai iya ke enggai dipeda cikgu nya agi wai iya ke enggai. Enggai dasuh ngempuk mudis sapa ga dika asuh ngempuk mudis nya enda wai. Kai nya beresi beresi nya deh. Ngelaban udah tuai bala sekeda bala indu tadi. Nemu kita baka ni cikgu enggau ke dih. Tanjah cikgu nya ngena ai mudis ba beledi tadi ari pala nyempuk ke tubuh sida iya. Nemu kita penyai nyai untak cikgu nya tadi. Au. Udah nya tadi gumpul baru mudis ne tadi engkah beledi baru isi ke ai baru ke di lalu baka nya ne tadi peruk siku au da nya tadi uhh unsut ke mua barang sapa ke enggai imbur ngena ai mudis nya sem keti anu nya sida semua serama nya tadi. Uhh nyadi endo bulan enggau bala kaban iya. Ukai bula-bula weh. Nyu enggau sabak-sabak sida nya tadi. Baka singut nyabak ni ke bala pom satu ke agi mit-mit tadi weh nyu bekerauh nyabak laban ngasai lempu kamah digaga cikgu ke nya. Enda kala-kala apai indai sida enda kala ngaga baka nya. Baka nya tadi au. Nyabak meh sida nyapan nama semua tadi. Nyadi weh malam nya malam iya keterubah cikgu ngukum sida iya bansa nya. Pekara nya ukai ngetu malam nya tang meh terus tiap tiap malam au. Pama sida iya wak keti warden meronda asrama pama bisi tetemu ke mudis uhh dibuai sengapa sengapa endur legi sigi dingkah ambi dalam ledi engkah ka ai baris baru sida iya ngempuk mudis nya lalu unsut ke mua tiap tiap malam. Emm bepun ari pekara nya tadi. Enu bulan ke kena buyu kijang tu lalu nyadi ketegal utai nya tadi au. Nyadi malam hari siti nyu seminggu enggai da seduai sida tadi ngempuk mudis nya deh lalu uhh unsut unsut ke mua ne. Malam hari siti enda mukai mukai bejarit weh nembiak indu ba serama sida bulan nya luput semalam nya. Sekali luput bisi tujuh iku nyengkaum bulan tu empu enggau luput sekali. Ukai semina luput. Tang meh tadi luput ngelingkang nyerauh nyabak ketawa lalu nyida. Au nya meh kebuah tadi udah berunsut enggau tai kamah. Au dipelaba ka aku tu deh. Ukai nama deh wai utai nya udah beberapa hari dalam jamban bula antu enggai nutu utai ke jai baka nya deh utai ke darah-darah baka nya deh. Aaa bala sekeda kalah alah bulu tadi ke nindu tadi ni ne abih luput apan nama semua tadi baka nya ke nyau. Sida ke luput nya tadi aaa orang lalu ngangau ke cikgu mansang ke asrama kiya. Nyadi cikgu warden tadi enda ngasuh bala ke bukai nulung sida ke luput nya. Sida kuda kuda lah dia tadi laban warden nya tadi ngumbai sida iya ngeluput kediri ngelingkang kuda ke nya ngaga diri luput laban enggai diasuh kereja asrama. Nya ni enda di enda pedih ati enda wai sapa medi ka merinsa ngila diri utai nya dia tadi sapa pedi ka luput enda berasai tusah ati pedih ati medi tadi enda wai dikumbai cikgu tadi ngaga diri luput. Au bepun hari nya tadi meh bulan tu tadi enda tentu datai sekula nyentuk ke sebulan iya tu tadi enda sekula. Nama kebuah laban enti ba sekul. Iya selalu luput au ulih orang nganjung pulai ke rumah belama enti luput tadi iya ga ukai nyamai nyamai beranjung ngena perau tu ai uhh sejam enggai ti duduk perau nya baru deh datai rumah panjai sida iya din. Ba sekul luput nyadi enti ba sekul tu tadi bulan tu luput sambil ngelingkang mata pejam mulut kanchin rapit sam nyentuk ke gusi tadi dilah ti nyu telih. Laban ngeli deh wai uhh bendar orang bala kaban ngeluit uhh mulut bulan tadi kadang ngidup ke bulan nya ngeluit ngena sudu ngai ke mulut nya tekanchin tadi deh wai. Pia ga belakang berang enggau belah betis bulan tadi wai suah dipasung orang laban ke kering iya enti iya luput kuda nya wai. Tubuh anak nanya ka iya sigi chukup pemedis medis iya. Nyentuk ke diatu bulan nya agi ingat ke bekeni asai pemedis nya. Emm kadang kadang bisi mega iya tu tadi maya ke luput kuda enda nemu diri mata pejam bisi tampar bala bakih iya meh nya tadi ngicha ke ngeleda. Nya beh biru sebelah kuyu tadi ambi ke bulan tu enda luput kelalu lama ngagai ke tadi nyu lanjur apan nama semua kena ngeleda ke iya. Nyadi maya nya. Maya ke bulan tu luput au iya dipeda orang ngelingkang luput mejam ke mata. Tang kebendar iya bulan tu ngasai ke diri empu ai bejalai ba menua orang bukai. Au iya ne tadi berasai ditanchang orang ngena bila wi tauka bila uhh bila rutan ku deh pedis amai asai ke tanchang orang nya tadi au uhh nyangka nya meh tubuh nyadi dalam nyadi maya iya ke peda iya tadi ke luput tadi laban iya ke tanchang orang ngena bila wi dia iya lalu ngelingkang engkuda engkasak. Ngicha ke tadi ulih lepas ari tanjang bila wi nya dipeda iya. Tang ba dunya nyata iya ke ngelingkang tadi dipasung orang. Au makin dipasung orang makin meh ngasai nembu pedih ngasai ke bila wi nya nanchang tubuh iya. Baka nya tadi au nyu tebalit nya tadi tu wai. Maya iya ke luput enda bulan ninga kangau orang tang iya enda ulih enchelak ke mata iya. Iya mega enda ulih ngasai ke tubuh iya empu. Iya mega enda ulih nyaut. Au maya ba rumah panjai bulan tu tadi tak garing-garing apa meh tadi wai besari sari sari baka bangkai idup. Tak nguan ke keti meh nya garing-garing nya aja. Nyentuk ke sehari dua hari tiga hari tadi enda angkat mina garing-garing aja mina mata aja ke peli peli-peli tubuh enda ulih engkebut mulut enda ulih bejaku. Au enti mulut enda ulih bejaku baka ni ka makai deh baka nya tadi nya meh nyu lemi tulang. Nyadi sida bulan sebilik meda iya ke balat amat raya baka nya. Au semina dikemata ka aja jaku enda ga ulih laban sida enda nemu baka ni ka ngidup ke endo bulan nya. Sida serumah meruan ngesah endo bulan belama lama ti maya lebuh luput enggau masung endo bulan tadi au lebuh maya ke ngeleda ne tadi iya perlu chelak ka mata iya garing garing aja enda bejaku apan nama semua tang iya ninga tai kurang. Aaa dia maya angin enda manah enu bulan sigi engkuda. Orang rumah panjai lalu begau pasung ke enu bulan tadi. Tiap kali enu bulan tu luput dia iya ngasai ke iya diri tadi mata iya bisi meda iya terengkah ba menua orang. Au nya ga penyelai iya tadi. Ninting kali iya luput, iya tau bisi meda iya, iya tau bisi meda tubuh iya empu bejalai ba menua orang apa nama semua sambil bayam pemanah rampa menua sambil jari iya tadi wai megai bungai apa nama semua tadi. Tang enti lebuh maya iya udah ngeleda dia meh iya tadi wai meda ba bilik sida iya uhh ba bilik besai sida enu bulan nya mayuh amai utai dipeda iya tadi bejalai sebelah bilik nya. Senaya chelum chelum ni ke senaya burak ni ke terebai ni ke ngerayap ke sebelah dinding au uhh gambar ini enu bulan ke udah mati nya suba niang ni ini bulan ke gantung ba dinding nya nemu ngemilut ke enu bulan weh nemu melut ke mata agi enu bulan weh nya menyentuk ke sehari tu gambar ini bulan nya tadi ditungkup ku sida ibu iya laban meda takut meda enu bulan nya tadi tu weh. Nyadi ninting kali endu bulan tu ku luput bisi ini endu bulan tu tadi ukai ini ke begambar tadi nya. Ini ke begambar nya udah mati nyadi tu ini ini siku da agi uhh bebiau ke bila kena orang nenun au sambil besampi muru utai nya au. Lebuh maya iya ke bebiau tadi sambil ngayun ngayun ke utai kena nemu kita kayu kena nenun ke chelum panjai nya wai. Nya tadi sambil besampi besampi nyadi endu bulan. Meda ini iya miau miau ku utai nya batas tubuh anu bulan tu ai dia iya meda utai ke dipeda iya ke ngere ke terebai ke ba terebai kanan putus dua pala utai ne tadi pantap ini tu ai terengkah kiba terengkah kanan utai ke terebai terebai warna putih warna chelum tadi wai putus dua meh tubuh ne tadi wai. Nyadi anu bulan ke gali ne tadi nang sigi udah ngeleda ari luput aaa maya iya deh ngeleda ne tadi iya nya ke badu agi ngelingkang tadi. Baru iya ulih ngering kediri duduk nya pen asai ke baru dani tinduk pengudah dibiau-biau kini ngena utai tenun nya tadi tu ai. Duduk lalu nyandih. Iya tadi tang asai ngantuk asai ke baru tinduk tadi. Maya nya endo bulan kurus wai laban ku nyu makai nyu jarang nyu rujut isi udah tuai tadi tu wai. Nya meh reti iya ke dalam jaku mula-mula tadi jai pendiau ku iya ne tadi au. Nyu nyu bebali ga mua berubah pendiau kurus ti enggau tulang apan nama semua nya te kenu bulan nya tadi. Uhh meda pia indai apan lalu nyapi bulan makai pama diri ga empa bulan maya nya abih ga asi sepinggai tu ai. Udah nya tadi orang pemela datai ngesah anu bulan kia laban meda deh ngeleda tu ai. Berandau api diri apan uhh berandau ati diri apan nama semua tadi dia meh sida iya. Berunding ngiga orang ke tau nemu ngubat tauka nemu berubat. Oh abih meh manang sebelah nya tadi dambi apai enggau indai endu bulan ngubat ngubat bulan nya kiya tadi. Mayuh au ukai bula bula mayuh ke endu bulan ba rumah panjai sida ke berapa kali manang datai kiya betukar tukar tadi. uhh Bisi menya baka kamat. Nya tadi bisi menya baka ke bula memanang nya tadi au. Kala mega uhh enu bulan tu dasuh manang bukai mandi ai bungai menya tadi, mandi ai pan babi menya tadi macam meh nyentuk ke miri kitu sida enu bulan tu berubat suba. Berubat ba manang siku ba miri ditu diukir iya pantang au tubuh enu bulan tadi ba ari belakang iya. Udah nya tadi dukir iya mega ba belakang indai iya enggau apai enggau ini iya tadi uhh nyadi nya tadi peninding bulu pia ko ko keti ne nya ko manang ne tadi. Maya manang tu ngukir peninding bulu nya ba belakang enu bulan wai. Enu bulan pedis nyabak au. Dikelikau ke pantang manang tadi ba belakang nyentuk ke diatu agi meh bisi baka pantang nya kengka sida sebilik. Au agi bisi lekat pantang peninding bulu. Aaa pengudah ke berubat ba manang ke ba Miri tadi sida perlu pulai ke menua sida baru. Nyu kira bisi insur au kira ke bisi nyamai agi endo bulan ke tadi kira ke bisi dalam dalam kandang tiga bulan utai nya nadai ngachau ngetu enda lama. Aaa bulan ketiga maya endo bulan tinduk dia iya tadi tak bisi bemimpi wai. Endo bulan bemimpi meda orang laki sigat amai wai baka bujang pegari ke dih wai. Datai nanya endo bulan. minta deka ngambi enu bulan ke bini. Tang mulut iya enda ulih nyaut dalam mimpi nya dipeda enu bulan. Mua laki nya enda ulih dipeda tang rapas-rapas tubuh aja ke dipeda enu bulan tegap sereta tinggi au. Uhh nyadi enu bulan tu dipeda iya dalam mimpi nya laki nya lalu mai enu bulan nepan perau. Uhh laki nya perlu bekayuh ngulu ai menua sida iya. Peda enu bulan wai manah amai rampa menua ba menua laki nya wai baka ke bala tujah orang ai chiru kedi wai peda ikan nyemerai dalam ai nyin kedi wai. Nama deh ngira rumput babas semua agi manah manah magang magang. Pun kayu wai lebal lebat tebal tebal daun ne tadi tu wai. Ba sebelah bukit tadi wai burung macam meh bansa burung bisi magang-magang bisi tupai bisi kera bejelangit sebelah nya tadi. Emm datai di pendai sida laki nya dia laki nya perlu mai niki ke rumah panjai kiya. Niki meh endo bulan tu tadi nitih ke laki nya datai iya din peda iya mayuh indu berintu ke utai empa. Au. Rumah nya tadi begantung au dalam pengidup bulan ba dunya nyata baru iya iya meda rumah nya begantung panjai au panjai amai amai ukai bula bula panjai wai. Nyadi bala orang mayuh ke dipeda enu bulan nya tadi wai nadai dipeda mua magang magang sida tadi bekena ngepan kitai Iban baka ke bisi pengerami tang sida tadi melakang ke enu bulan magang magang au. Enda lama udah nya. Enu bulan lalu dipasuk ke orang ngepan ga. Udah nya dibantai ke sida iya, udah nya dibai sida makai tang enu bulan lalu enda nyuap utai dempa tadi tembu tegenung aja nya tadi tu ai. Iya enggai makai utai nya iya tadi. Pelawa ke enu bulan ti iya makai utai diberi sida nya kada ne udah lama laya sulai mati enu bulan nya tadi tu ai nitih ku ke laki ne tadi. Emm udah orang temu makai orang perlu bebasu. Nyadi endu bulan tu enggau orang bebasu au iya tadi laban ke rumah nya begantung duai enggau orang berangkut ke pinggai ke udah kena orang makai apan nama semua tadi lalu nurun ke baruh ke tengah laman kin din bebasu. Nyadi datai meh maya endu bulan tu nyingkang ba tangga tadi duai dia tak salah singkang tak lu labuh au. Labuh entari ari tangga teruai iya meh kesal mati laban tangga rumah nya tinggi amai nangi ti empu pedih mati patah tulang pan nama semua sekali enu bulan alun chelak mata tedani wai nemu nya mimpi iya nya tadi. Aaa mimpi enu bulan nya tadi dani maya iya perlu nusi mimpi nya ngagai ini iya ngagai indai ngagai apai iya. Enda munyi sida iya wai. Au sida iya sama ninga utai ke tusi endo bulan tu enda munyi sida iya. Sida perlu berunding baru deka mai endo bulan tu berubat baru. Hari siti bemimpi baru ke endo bulan tu tadi tu malam siti nya. Nyadi malam siti tadi la mimpi iya ulih bejaku. Au laban laki nya majak nanya iya ka kena anu bulan tu nyadi bini iya au nyadi malam kedua tu tadi iya nya tadi bisi ulih bejaku enda baka malam keterubah ne tadi. Nyadi endo bulan lalu madah ngagai laki nya aku enggai nyadi bini nuan laban aku enda ngelala dek aku laban aku enda ngelala nuan. Nuan penda temu ari ni penatai, nuan penda ngelala aku. Pia ku endo bulan wai madah ngagai laki ne tadi. Udah nya, iya madah, enti nuan ka beserara enggau aku, sedia ke nuan piring lapan sekali. Udah nya tadi, nuan lalu bebuai ke tinchin. Nyadi, kita deka bedara sebedau manuk engkukuk tumu pagi. Di empu muai piring enggau muai tinchin nya tadi. Nyadi tinchin nya engkah dia ba atas piring. Anyut ke dia ba ai lalu uhh aku enggai enda genselan ngena darah manuk siku. Pia ku laki nya wai madah agi bulan. Uhh bulan lalu dani pengudah ke dani tadi iya lalu nusi mimpi iya ngagi sida sebilik. Uhh maya nya nang iya urung iya pukul satu dini hari satu pagi meh nya. Uhh sida sebilik lalu berumban-rumban ini tadi lalu ngatur piring apai bulan lalu betesau indai bulan tadi lalu nulung ini tadi ngatur piring penama semua. Udah apai bulan betesau apai bulan palu nyau nangkap manuk baru rumah kin. Miring meh sida nya tadi wai apan nama semua. Aaa udah tembu miring aya apai indai ibu enggau ini tadi ngulu kendu bulan tu bebuai ke piring ke pendai kin semina bebai ke pichit aja. Nyadi aya nyadi apai nangkin ilang. Bisi asai ga geremai wai nya nyerenggat bulu pegu lebuh maya nurun ke pendai kin. Umbas iya penyauh lah wai. Datai ba din lalu jampat meh sida tadi miau ke piring nya ngena manuk udah nya tadi munuh manuk lalu nyabut bulu manuk genselan ke ba piring nya lalu engkah bisi lapan iti bulu manuk nya ke udah dichul ngena darah manuk nya tadi aaa ba piring nya tadi engkah dia lalu tinchin tadi pan lalu engkah ba piring nya tadi. Benung sida iya meratika piring nya baru dianyut kida iya. Amat tak baru nya anyut baru ke sedepa naka piring nya jauh ari tadi jarak iya enggau jematan baru dijuk ke endo bulan. Peda ne lama tu ai bunyi ai ku ai baka ke bisi orang nikau batu merebuk je bunyi ai tu ai peda piring nya tadi baka ke bisi orang narit ari dalam. Piring palu tengelam. Sekali sida sekali sida nya ngesap ke mata aja piring pan lalu nadai dipeda sida iya agi. Ai meh nya sigi begelemang aja laban utai nya dia. Sida perlu pulai au pulai baru. Nyadi naka tu dulu tusun keterubah kitai bala madik semua au. Ba tusun kedua ila kitai deka ninga iya. Emm pengudah enda bulan bebuai ke piring bebuai ke tinchin agi kena enda bulan tu kena dikachau utai. Au kitai enda nemu deh wai bisi kena pengurang lebuh maya miring tu tadi. Nya nya tau ba tusun kedua ila kitai deka ninga bekeni ke sida enda bulan tu tadi wai. Sekali nya alu gerai sekali nya agi kena kachau utai au. Lengka ka aku naka tu dulu nyadi udah tu legi aku deka ngasuh kita mending ke tusun kedua anang ninga au stay tune enggau channel Panggau Libau support channel Panggau Libau awak ke taun tu kita ulih manggai ngagai 100,000 subscriber. Nyaja ari aku nya Bujang Ari Panggau Libau nya Bujang Pegari tauka Tan Sri Tuan Raja anang ninga semua siga semat selalu. Bye bye.